Haala arana kan to ko innugol ɗo wonde ma Alla min mi weltanike kala wonɗo lan suivude nii nii. Wonɗo yiɗuɗo ko mi woni haalde kon ba. Añuɗo ko mi woni haalde kon ba. Kala wonɗo lan suivude ɗo acciti tammun on no suivude lan. Fii anndugol ko honɗum mi miiji, haray miɗo teddini on moƴƴa, miɗo weltani on moƴƴa. E sujet arano on, on anndi hanki men yahuno ko tribunal. E procès on fuɗɗii waɗde. Men hewtoyno ton e 9 heures, ittande ma e 9 heures haa e 17 heures, hari meɗen ton. Ɗon anndi no woodi jaajiraawo men, e ɓe inna mo DK, mo portanno plainte goreejo an, no inne Ousmane Gneloy, ministre de la Défense de son Excellence le professeur Alpha Condé. E men hewtoyno ton, men woni ton ittande ma bimbi haa kiikiiɗe. Finalement, ɓe rejeti kadi procès on à huit, c'est-à-dire e nder yontere kadi. Ɗum ko jeudi aroowo, haray kadi men hewtitii ton. E ko feƴƴi ɗon kon kadi, e ɓayro ɗum ɗon gasi, ɓe ƴetti kadi paykun kun kadi ɓe yiltintini kun ko kaso. Ko honɗum mari ko mi haala? E on anndi min mi arno ɗo, mi tuubani e famille Gneloy on. E hoore naa fii no bonira, ko fii no moƴƴira. Si tawi ko fii no bonira nun, mi arno ɗo tuubirgol, wallaahi billaahi, miɗo anndunoo ko mi haalaynoo kon. E mi haalayno haalaaji mettuɗi maa ɗum haalaaji bonɗi. Mais miɗo tanƴininoo o vidéo am mo mi waɗi fii famille Gneloy on, min ko no moƴƴira. E haa ko mi woni ɗo kadi mi tuttaali. Kala ko moƴƴinta, kala ko moƴƴinta, mi rewray fii no moƴƴira. E kono mi suivi jaaja am Fatou Gneloy. Ko jaaja am, miɗo respecti mo moƴƴa. E mo yaltini ɗon konngol, konngol ngol fota wa makko. Na konngol am min. Konngol ngol, ngol fota wa makko. O waɗi vidéo on, o inni yimɓe ɓen fop, wo kala arɗo ɗo tuubani famille, au nom de la famille Gneloy tuubani yimɓe ɓen, haray kanko dey o muññaaki. Ko non o haaliri. Astagfirullah. Mo ari ɗo, tuubani famille Gneloy on fii ko ɓe waɗi kon, fii ko ɓe waɗi kon boni moƴƴi. Wo kanko dey haray o yarlaaki. Jaajam Faatu Gneloy. Jaajam Faatu Gneloy, mi haalana ma ɗo huunde wootere. Ko min arno ko Facebook ɗo, tuubani yimɓe ɓen, tuubani yimɓe ɓen, au nom de la famille Gneloy. Déjà ko mi naafiqi. Ko mi naafiqi goy. Mi haalira non ko mi naafiqi. Parce que ko jaaja an non, himo mari hunduko. N'est-ce pas? Himo mari hunduko ka en. Julɓe Allah. Jaajam Faatu Gneloy no mari hunduko ka. Jaajam Faatu Gneloy ñande fini o, ñande fini weeti o waɗay vidéo ka. Si Allah jaɓi, haray min ko min arno ɗo tuubani au nom de la famille Gneloy. Miɗo anndi non, alaa ko ƴakkani jooma ñiiƴe. Ko goonga makko. Alaa ko ƴakkani jooma ñiiƴe. Wo kanko o tuubata. Astagfirullah. O tuubata. Wo kanko o bonna. Astagfirullah. Wo kala kadi tuubuɗo ɗo, maa ɗum haaluɗo ɗo, au nom de la famille Gneloy, inni o jamaa on accan ɓe. Haray ko oti ko démagogue. Ɗum ko goonga makko. Ɓayri himo mari hunduko. Himo mari hunduko. Ñande fini weeti o, o waɗay direct. Mais mi haalana on ɗo huunde wootere. Mi haalana on ɗo huunde wootere. Ko neeɓi juuti wo, ko neeɓi juuti. Ko neeɓi juuti wo, ko neeɓi juuti. Ɗum mi yimay ɗum ko mi yaari o. Si Allah jaɓi jaajam Faatu Gneloy, si tawi tun ko fii no moƴƴira. Fii no moƴƴira. Wallahi billahi ko mi waɗi kon ko ɗum waɗata. Ko wonno hannde kadi dey, naa mi porte-parole mon. Naa mi porte-parole famille Gneloy. Naa mi porte-parole famille Gneloy. Si mi arii ɗo mi tuubanii ɗo famille Gneloy, on fow hay ko mi tuubi kon wato on accanan ɗum ɗon. Yero accuɓe ɓen. Parce que haray ko naafiqiyaagal mi woni waɗirde. Ko ƴakkani jooma hunduko, ko ƴakkani jooma ñiiƴe. Mo innima, Yaa waɗu ko moƴƴi. On o innii ma o waɗataa ko moƴƴi. Kanko ko ko boni kon o waɗata. La ilaha illallah, Seydina Muhammad Rasulullah sallallahu alayhi wa sallam tasliman. Yettiima e joom Allah ɗo. Haray meɗen torii Allahu lanɗo on, Allahu lanɗo on, yo wattu jaaja amen e hoore laawol moƴƴol ngol. Kala kadi neɗɗo ko wontiri, kala kadi heɓuɗo feere yewtudugol e makko, yo anndin mo naa laawol moƴƴol ngol non. Hey, tuubugol, sa bonni a arti a tuubi, ko njanɗinte, njanɗinte walla ma yaara yeeso. Surtout si tawi woniino, tawi woniino haalaaji ma ko haalaaji mettinanayɗi yimɓe, ma ɗum haalaaji ko tawata a yennay goɗɗo. Ari a tuubi ɗum ɗon jaaja, min miɗo tanƴini ɗum ɗon. Naa ko boni, naa ko boni. Hey, habbe tun mi holla on ɗo huunde wootere. Ko prouve que min ko mi tuubani yimɓe ɓen kon moƴƴanii lan. Ko mi tuubani yimɓe ɓen kon welii lan. Seedee mun on mi hollay on ɗo jooni jooni. Ɗum non kadi, ko ko waɗi ko tribunal ton. Ko ko tribunal ton, ko men yohuno assistugol procès on, ko ton ɗum waɗi. Sa yii ɗum non, an tigiri a tawe vraiment hiɗa weltanii hoore ma, ko tawata kon hiɗa présenti excuse ji. E hoore le kadi, a présenta excuse ji fii a hulu. Hey, hay si a hulu nun, hay si mi hulu nun, c'est normal. Neene hula reedu haa hannde heɓaali ko yurmi. Neene hula reedu haa hannde heɓaali ko yurmi. Ɓe inneteeɓe fow no suusi reedu. Ɓe inneteeɓe fow ko worɓe. Ɓe inneteeɓe fow ko nii, ko nii, ko nii. Finalement, a yoway haa tawa moodi ko ɓen ɗon wontii beppeeri. Allah dandu en wontugol beppeeri. Allah waɗu en yimɓe wonayɓe yeeso ɓen. Allah waɗu en ɓe yimɓe teddinteeɓe, teddinayɓe teddinaaɓe. Allahumma amiina. Allahumma amiina. Kono, min ko mi haali ko mi tuttaali. Mi tuttataale kadi. Min, miɗo yiɗi famille Ñeeloy on. Sago an rêve an hannde, njano mo mi ɓuri marde on hannde, ko wallahi billahi, ko yi'ugol ɓe no mi woniri ɗoo nii, maa ɗum ɓuri no mi woniri ɗoo nii. Maa ɗum ɓuri no mi woniri ɗoo nii. No mi woniri ɗoo nii nii. No mi woni waɗirde ngurndan hun an kun nii nii. No mi wondiri e jamaa on nii nii. Sago an min kadi ko nii mi yi'irta ɓe. So on waɗii non ɗum non, naa ɗum ɗon dey wi'ata wonde malla onon on iwi RPG Arc-en-Ciel. So on waɗii non ɗum non, naa ɗum ɗon kadi dey wonata haray on wonanaa RPG reconnaissant maa ɗum on wonanaa professeur Alpha Condé reconnaissant. Wanaa ɗum dey. Hey, ko permetay woni an tigiri yaa ɗuytu dolle ɗen ko ɓaawo ma. Yaa ɗuytu kadi ɗen dolle sokola ko nder hoore ma. E yaa wonu neɗɗo wa luttuɓe ɓen fow. A yahay ko faalaɗaa, a yiiday mo faalaɗaa, a ñaamay ko faalaɗaa e hoore hara a hula. A hulaa, a hulaa hannde, a hulaa janngo. Ɗum non kadi on liberté ɗon coggu ɗum alaa, coggu ɗum alaa. Ko ɗum mi faalnoo haalande jaajan. Kono miɗo torii Allaahu lanɗo on. Ɓayru tun ko ɓe innata kon ko aduna ɗo, tout est possible, tout est possible. Wata gooto innu ɗum ɗo, c'est pas possible, tout est possible. No mi anndiri ɗum ɗon non, haray miɗo anndi tôt ou tard jaajan Faatu Ñeeloy artoyay ko laawol goonga, lanndoo jamaa on yo ɓe accu hakke. Si tawi non wonii kadi o faalaaka ɗum ɗon kadi, haray menen meɗen torii mo toujours kadi e ko jaɓu faaleeji amen ɗin, naa faaleeji bonɗi. Si tawi no wonii no men innayno mo, yo immo o yaha o yennoya goɗɗo, maa yo immo o yaha o yennoya leñol makko, maa ɗo yo immo o yaha o mankoya respect o hooloraaɓe, ɗon wato jaɓu nun ko men woni haalde kon. Hara non kadi, ɗon non kadi yo anndu nun ko men enemiiɓe makko, maa ɗum ko en enemiiɓe makko. Fow haalanii mo, yimɓe ɓen no continude no haalande mo, yimɓe ɓen no continude no noddude ngal makko, famille makko, e miññiraaɓe makko, nanay ɓe faama ɓen, yewta ɓe. Kono mi anndaa to ko haqqille honɗum o mari. Haray jaajan, eɗen tori ma, yaa anndu aduna ko doyi. Ko ari o feƴƴay. E nguu laamu professeur Alpha Condé ɗo non kadi holli en aduna ko doyi, ko ari o feƴƴay. Ko dolnuɗaa o, ko marɗaa jawdi. He, mi haalana on huunde wootere. Hey, naa marugol jawdi, naa marugol jawdi ɓuttinta ɓernde goɗɗo. Naa labegol ɓuttinta ɓernde goɗɗo. Naa heɓugol otooje ɓuttinta ɓernde goɗɗo. Naa loojugol ko moƴƴi ɓuttinta ɓernde goɗɗo. Naa heɓugol debbo labaaɗo ɓuttinta ɓernde goɗɗo. Si tawino ɗun ɗon fow no ɓuttinayno ɓernde goɗɗo, hanno ɓurnooɓe marde jawdi ndin Lagine ɗoo hanno ɓerɗe maɓɓe no ɓutti. Maa ɗun hanno ɓe marnooɓe laamu fop, ɓerɗe maɓɓe no ɓutti. Kono si on yehii ko ɓen on taway marɗo susi ɓuraa ɓen. Hey, ko jamaa on wondetee. Ko jamaa on wondetee. Maruɗaa a maraa, wallaahi si ɗa wondi e jamaa on hakkunde Alla haray ɗa ɓuttini. Min mi jonna on ɗo exemple typique. Miɗo anndunoo goɗɗo, himo mari, himo yiɗanoo, tout ça, mais sabu huunde wootere Alla waɗi haa jooni on ko ɗum mi innata no mari. Parce que o yanuno, o perdi. O perdi few. Mais finalement ɗon anndi ko honɗum waɗi. Haa jooni ɓernde makko no ɓutti. Himo way wa marɗo jawdi. Ko parce que saa'i o marno, mo teddinno fow, mo wonduno e fow, o fijiday e fow, o assistay fow. Himo wondi e jamaa on. Mo yiɗaa ko boni, o waɗataano ko boni. Donc, on yi'i ɗum ɗon, ko exemple tun woni ko mi woni on jonnude. Si tawi non jaajan kanko o inni, o faalaaka wondude e yimɓe ɓen. Si tawi non jaajan kanko o inni, o faalaaka tuubude, y a pas de problème. Yo Allaahu lanɗo on ittu ko bawgal mum. Yo ittu ko bawgal makko, o liberana men Usmaani Ñeeloy. Haray non min personnellement, hara ko min wonno hannde ko place Ñeeloy, maa ɗum hannde ko place Jaajan Faatu Ñeeloy, yowgol nun tuubana on famille, fii kala procès on waɗi, gênataano lan. E d'ailleurs, ko ɗo kadi mi profitata, parce que mi haalana on ɗo huunde wootere. No woodi o jeune jo ɗo, wiiɗo wonde malla min miɗo yenni mo mawɓe. Tata Kuru Kuru ma. Tata Kuru. Mi anndaa, en tout cas, Tata Kuru. Haa hannde, mi maanditaaki ko mi yenni mo mawɓe. Kono haalanee lan mo si tawii wonii ko non woniri, no haaliri no min mi yennii mawɓe makko. Mi tuubanii mo, mi tuubanii Alla, mi tuubanii mo, yo accanan. Haray ko faayere, ko faayere waɗi ɗum ɗon. Hey, ɗon anndi ko honnu? O aduna ko doy, ko doy, ko doy. Haray yehee yeetano ɗon lan mo. Min Korboya Balde, si tawi tun wonii mi yennii mawɓe makko ɓen, kanko Tata Kuru, wallaahi billaahi miɗo torii mo yo accanan hakke. Wattataa. Mi wattataa few. I lanndike ɓurɓe ɓen ɗon toowude duuɓi, yo ɓe accanan hakke. Naa kanko, mi naa kanko Tata Kuru mi gênanto wiigol yo accanan hakke. E kala kadi nannduɗo e sugu on ɗon, annduɗo min mi mankii mo respect, mi mankii mawɓe makko respect. Ko wallaahi billaahi ko mi torotoo o tii ko accanan fii Alla e Nelaaɗo. Yo waɗu fii Alla e Nelaaɗo. Wato waɗu sabu an. Wato waɗu parce que ko min innetee Korboya. Wato waɗu parce que ko min e ngoo yeeso an ɗoo woni ko jeeji mo. Ko waɗan Allaahu lan ɗon, haray ko baraaji woodani mo. Kala kadi nanɗo ɗum ɗon yo yottina. Mi gênotaako few. Mi yi'i ɗum mo winndi, wo miɗo yennunoo mawɓe makko. Wallaahi, wallaahi, haa yeeso Alla, yerɓe mi yenni mawɓe mum fow miɗo anndi. Ɓen ɗon kadi mi lanndike terre à terre. Si tawi non woni goɗɗo kadi yaltitii e nder ɗum ɗon, maa ɗum goɗɗo goo kadi heɓii sokola fii tun haray no monanii lan, no faalaa ittude on mone, inni miɗo yenni mo mawɓe. Wallaahi, directement, indirectement, haray miɗo toranii o tii yo accanan hakke wattata. Ɗum ko Moussa Tatakuru Diawara. Merci beaucoup. Merci beaucoup, Analan Aye Atlas. Merci beaucoup. Haray miɗo torii mo yo accu hakke. O waɗiino wattata. Haray ko ɗum ɗon marno ko mi haalira ngon senngo ɗon. Mi hollay on non preuve kadi. Ko tawata kon mi tuubii kon, ko mi torii yimɓe ɓen yo accanan hakke kon. Mi hollay on jooni preuve mum, o preuve on yaaraali nii naani. Wallaahi billaahi, ko Alla mo woni haalande. Bonnuɗo, tuubi, rutti. Wallaahi billaahi, Allaahu lan ɗon haray ɗo wondi e makko. Marɗo du'a barki mawɓe mum. mawɓe mum, wallahi on o sonjotaako. On o naatataa e problèmeji. Mo mawɓe mum du'anii, mo mawɓe mum weltanii, weltanto ɗoo neene an Jaara e baaben an Boora, e kotiraaɓe an e jaajiraaɓe an fop. Kala ko wontirɗon, miɗo weltanii on. Cousinɓe an, kala ko wontirɗon e aduna Allah on, miɗo weltanii on, on fow. Kala ko wi'etee famille Ceerno Alsana Balde, miɗo weltanii on, parce que kin barki ɗon no jokki lan. Mi sonjotaako, mi sonjaaki kadi. Gibannama mi anndi hoore an, hay si tawi woni hara nun feere nden no mankunoo ton, wallahi ko mi yaari woo miɗo yiɗaa. Ko mi yaari woo yimɓe ɓen no respecti lan. Ko mi yaari woo mi fijida e yimɓe ɓen, mi jalida e maɓɓe. Hara vraiment ɓe respecti lan. Hay e saa'i ko mi waɗayno bavureji goo no ton, kala mo mi wondi e mum haray no teddini lan, no respecti lan, no yiɗi lan. Hey, ko barki waɗata ɗum non. Kin barki, kin barki si Allah jaɓi ki jokkay lan. Ki continue kadi ki jokkay lan. Kenen hey, hay si woni mi mara fus, wallahi sabu barki mawɓe an ɓe, mo mi yiidi wo, hara vraiment no teddini lan. Hey, ɗum ɗon fow, ko buy non, ko buy non. Hey, seede mum on kadi, seede mum on ko mi waɗaaɗo barki. Hey, to, habbe to noddugol ngol, habbe mi jonnay on jooni haala kan. Habbe mi jonnay on jooni haala kan. Mais anat an nan to, miɗo hollude on ɗo preuve goo. Preuve goo. Ndaaron ɗo. Ko jeune ɓe ɓen ko axe. Wonno ko sooƴugol. Wonno ko sooƴugol. Ɓe inna, comment dirais-je, Ñeeloy prison, Ñeeloy prison. Alaa ko ɓuri lan markude. Ɓen jeune ɓe ɗon fof, ɓen jeune ɓe ko Axwal ɗon fof. Ɓe maɓɓe fof maɓɓe, ɓe ari, ɓe dari, ɓe inni, "Wallahi, meɗen weltani ma, sabu ko tuubuɗaa ko. Ɓe weltani ma, hay sa hulaali fus, fus waɗataa ma." Seede mum on, goɗɗo waɗi ɗon ironie, ironie, jeune jogo. O inni, "Korboya, prison, Korboya, prison." On saa'i ko kanko tigiri woni ko inni, wo tigi tigiri o grand. Hey, mi takilete woni, hay sa ɗum allaaka. Hey, barki. Ɓiɗɗo gorko si no mari barki. Wallahi billahi. Neɗɗo kan de, na ɓiɗɗo gorko tun. Neɗɗo, sa woni tun neɗɗo, hiɗa mari barki. A tuubanay yimɓe ɓen sa bonni ruttoɗa. Wallahi, hey, yimɓe ɓen goy bona. Yimɓe ɓen goy bona. Ɓe bona. Hey, ɓe, kono wawɗa o ko non ɓe jogitorta ma. Si ko a bonɗo, ɓe jogitorto ma wa bonɗo. Si ko a moƴƴo, ɓe jogitorto ma wa moƴƴo kadi. E ko ɗum non waɗi si miɗo faala, ɓe mi wondi ɓen, ɓe mi yiɗi ɓen, yo ɓe moƴƴu. Sa moƴƴi, ɓe jogitorto ma wa moƴƴo. Ɗum ɗon fenaande alaa ton. Haray yimɓe ɓe yo habbo, mi jonnay on haala ton maapo, mi jonnay on haala, wallay. E yimɓe ɓen no nodda tun, mi jonnay on haala ton maapo. Habbe to haa mi gayna ɓe jonnude o vidéo ɗo. Si mi jonni ɓe vidéo on, on saa'i mi ɗumannoto. Ndaare ɗo de. Ndaare ɗo. Habbe de. Korboya prison! Korboya prison! Korboya prison! Korboya prison! Korboya prison! Hey, Korboya prison! Hey! Habbe de mi fuɗɗito kadi, mi fuɗɗito kadi, yi'on, parce que ko woɓɓe goo wonno publide ko identifie lan e nder mum. Habbe lan de. No, yo yimɓe ɓe habbo. Korboya prison! Three. Korboya prison! Korboya prison! Korboya prison! Korboya prison! Korboya prison! Hey, Korboya prison! Hey! Bon, ɗum ɗo fow ko hollugol on tigi tigi on. E jamaa on ko jaɓu bonnugol tuuba. Sa bonni a tuubi ɗum na ella non. Haray miɗo weltani jamaa on fow. Miɗo weltani Fulɓe Fuuta ɓen fop. Miɗo weltani ɓe wonɓe lan windande WhatsApp, addana lan message ji. No woodi non kadi woɓɓe goo haa jooni ɓe jaɓaali. Awa ɓen ɓe jaɓaali ɗon, ɓen ɓe jaɓaali kon ko mi tuubi ɗon. Mi artita kadi mi tuubitana on pour la dernière fois. Onon ɓen ɓe jaɓaali ɗon. Accane Allah, accana on. Ko sabu Allahu lan ɗon won ɗon waɗirde. Ko sabu Allaahu lanɗo, naa fii an min de. So on accanii lan ko baraaji woodani on. Wata ari woo, ko ari woo feƴƴay. Ko ari woo feƴƴay. Hay kala ko waɗi ko aduna ɗo, solution no woodi. Hay mayde ko solution. Hay mayde ko solution. Ko ko ɓe innata ɗo mayde. Mayde nden no hulɓini. Ɗum ko si ɗa bonni. Maa si ɗa tuuni. Si tawi tun hiɗa laaɓi. Laaɓuɓe ɓen fop. Laaɓuɓe ɓen fop. Haray hiɓe hawji ɲan iwgol ko aduna ɗo. C'est parce que c'est une solution. Parce que hiɓe andi kamɓe ɗum ɗon ko solution non. A kala ko waɗi ko aduna ɗo no mari solution. Kala min ko hara nun ko min hande. Hettotono lan hande. Hara o hettotono lan hande. Wallahi billahi mi innayno mo yo waɗu doy. Yo waɗu doy. Tuubangol yimɓe ɓen na ella. Surtout si ɗa bonni na ella. Na ella. Haray ko ɗum marno ko mi holla toɓɓere aranere nde.